Bali pagdadamag mga idol, medyo sensitibo dati sa marunong report ni Idol Lawrence, gapo pa lang ta adadeti dumawdawat apo ititulong nang nangro na launay apo kadetoy pamilya tinadong para senior citizen iti barangay 22 Katuging iti San Nicolas, Ilocos Norte. Dinggit man dati report ni Idol Lawrence manipod iti San Nicolas. IFM News. IFM News. IFM News. Agkid-kid daw titulong ti pamilya Ligsay iti barangay 22 San Guillermo, San Nicolas, Ilocos Norte. Daytoy ket kalpasan a posible nga umabot ti baysa a milyon ti bill ti padre de pamilyada ani Mr. Mario Ligsaya iti Metro Vegan Hospital. Basar iti exclusive interview ti IFM News kani Mrs. Joji Ligsay Rafanan, anak ti biktima ket imunan anang titulong ti boss ti nakadungpar ken amada ngem saan a makaanay ti gastusen da iti ospital. May naig iti daytoy ket tinang padakkel ti bill da ket ti panaka-opera ti lakay iti utek na gaputan na daraan daytoy imbatad na asa andaman ang makaisupapak ita kadagiti tulong a may papaay ngem ikarkararagan da dagiti amin anaaya ti panagpuspuso na amang mangted ti tulong. Madanagan kami unay sir, iso nga kuna ni neurologist nga mang opera ko ni tata inbaga na kada kami nga no once nga na operaan ni tatang min agbilang kami jay 1 to 2 weeks nga panaka-treat na ija hospital, aggastos kami iti worth 200 to 300,000 sir. Ngam ko na jay doktor no ma-reach na iti 3 weeks ginggana ti 1 month or masubraan naman sir di jay 1 month ag-prepare kami iti 1 million kat pangalan mi nga rod kadeta nga agatan. Iso nga agpagpakaasi kami unay kadagiti naayat nga tumulong kani tatang mi. Sabi ko mata may provide kayo apo dito kasapulan ni tatang mi aglalo kat aday sa hospital nga ampe nga naka-recover aging ganita kasi na-operation na iti August 23 kat alag karkararag kami latas, sir, sapit maka ur kami, iti tulong. Kasi kami boy talaga nga may provide ka ni tatang midit ang agatad. Kadagiti adaan iti naaya ta panagpuspuso agchat lang iti inbox iti 99.5 IFM Lawag wenno iti Facebook page ti namotibiyang Sir Lawrence Martinez. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, tatak RMN.